Musha kanjani bathini disemoshweni hayi phola sinenge ngichill sisembolweni hayi Right. Hey, what's up, everybody? Welcome to another episode of Emo Training All the Time. I'm your boy Lloyd Stacks, Big Mia, Big Twanini, Big Speo, and today I have a special guest. He goes by the name of Mr. Navata. Oh, great, Mr. Navata. Yeah, sure. I'm shy Navata all the way, sure. Like, otherwise, casted one just before we get onto it. Casting nje intro la we ba ungubani and where you from and what do you do, Joe? Okay, yeah. Igama lami ngimna ke ile ID ngusumi lokuhle. Sure. Ya wakasabelo. Ndisuka eKaladokhwe ke kula dolophi incinci. Ya ndazapha eBhayi but then ngoku andisekulapho kulicala. NdiseGauteng. Like ndingumuntu like abantu abanazi too much imbongi no presenter ya Navata. Sure. Because yeah iBread yona andiyithanda. Anani lapha emnqwazi ndifake Navata. Otherwise lo weka Mr. Navata masingene kuwe sikhawulele. Lo weka Mr. Navata like iqale nini? When did you like Navata? When did you want to actually represent Navata? Why are you called born Mr. Navata like? Okay. Siqale pha kulanda yo iqala le roadmap yami. Lento iqale phina kulanda ufumaniseke ngoku ndandi out mos because bungasoze unqoba Navata mos say out yeah. Iqale pha lana uba ngondi out kola cala lami Grey Dog ngabantu abathanda unqoba uBrown like ngalahlobo lakudala yeah then ndikhula like ndinalanqulo nami ngasike ngibehlobo yeah then ngoku kwafumaniseke ke ngoku ndingubhudi and ndiyakwazi unqoba Navata then ndabona na la roadman kuthiwa nguSange unyali yeah then ke ngoku inspiration nanguye because like ubona nabantu Navata lawe and then ke ngoku nami ke ngoku yayi same like spirit same yeah ba ndinqamehlobo Navata lawe yazi mina like uNavata qhoxa ngibona ishaya amahwala nyani dog like bengayazi bayakwazi umshaya nje upholile njengokushaya nje ithwala kaNavata lawe yeah normal ingxaki ya like elahlobo akutsho ngayo ba like most abantu bayazi emakrwaleni because nami ke ndifumana into ezinjalo ba ndonkwala warawara ndondoni but lawe kuba ndisitsho ba like umuntu like on inspiration leyo like uLeroman uSangenyali ngulambi naye ufumanise kuba akawe into ezininzi and engawe into ezininzi nje like nobungathini esiba wena uzazi ungubani like yeah then lempahla like uyincanelwa ntoni so yilo ufumanise ezinye izinto xa zithethe umzekelo kuthiwe kwala warawara kube ndaqeda kudala ukwaleni isikini ngayo inoyiweka loo because xa ushaya Navata wakho la tukuthize akubona la neza pictures zakho like ushaya hey nje ngathi sesikhwala kodwa la busele khwala la xesha uthe ushaya zawe kanye like yakwazi ushaya anytime la kwanisha anytime because xa ngicingile nje bani ngase ngqina khona namhlanje bengicinga xa weather yasibetha because bengicimba kuzanetha because yazi mina joke like take it back like so like ever since uposters away like awukafumani nix awukavi nix from Navata bakathethi nix lawe kanye usaskarelo kango Roman yak abona lewe ichoyo like lewe ufumaniseke ayithethwa le Roman uSangenyali ba esiba uposter bazokunotice same time uposter yabo xa wena ba consistency post every day kanye xa une chance like ungaposti ngembahlenge yabo lendenge ngosipinde sibuya kulando ezimbahla ziduru nje like kuba nzima uthi like kwabantu bako wena ba amani cela ninthengeleni bahle esithile izaba ngathi ngoku uselikwala because napha endlini bayakwazi ukuthi ba uzikhumbuze bukwale ngoluntu awuyeki yabo ya but inswem joleni yenzayo inswem because khona nenye group like TikTok ntatshwe Woma Giants la athi ba man tathu Mr. Navata la qoma hey Mr. Navata la anjonga hamba namalo mjita la yabo qhamla kudala ngiqala ukubona like Azola la yabo like how did you like unknown Azola cousin okanye was the cousin
cousin yakho ukuthi abantu bathi zizibrothers engathi bona lawe ukufana la eniyafana jo cousin nizalana ngotata ya salana ngumama okay umama yeah I see mina ngikhula kule area John Azola lawe nobeya uzoyibona naye lawe yo jonga ikhule edla lebhola la mjita jo nala Hawk scaling like uyidla lebhola lawe so now I believe now be soccer player lawe can you say you soccer player now ngise yiyo wena Roman kanje kuba uzazi ke into zomhlaba zinjani sometimes uyibone ujongile inicala elinye ungalijongi ebani ngokube ngisitsho ba benhlala eBayten move le Gauteng eGauteng like akhonto ndiyaziyo so sajonga line like ngiziphi team enokwazi ukudlala kuzo I see so when did you start playing football when like cause I remember like budlala ko Tarabs Tarabs bendibone ipost yakho like clearance ba amanuyekile after 8 years kacho like when did you start playing for Tarabs and how was it been like bona journey yakho club lawe okay uqala kwamudlala ibhola mina anizokhumula kahle because sikhula sahlala elinye yabo lana senza lawo nto but uqala kwamudlala ibhola ebaleni phakathi siqale udlala lapha eBay cause ndisuke eTrade Dog I think ndandincinci kakhulu cause ndisafuna grade 5 ngoko manje ufuna ukuqala grade 6 uqala kwamudlala ibhola like ndithi ebaleni ndiqale kulicala ndidlala phikho then manje ngofika phofu qane then manje ngodlaliswa kwezi tournaments ze unders then ndihamba ndangekayikhatheli ngoko lonto but uqala kwami like bona dlala ibhola ndiqale ngondizohlala kulicala uTarabs stata like singamanye amajita ambalo ehlalisa kaPF because iunders akulicala zingadlali too much enyani lawe apha sithathwa serious unders then bayohlalisa kaPF sabehlala kulamacala noba into engange 3 years then nginguphana bandibona ke ngoba ndakhula cause ndandijima nojima nabe ngibone baleni ke ngokuyabathanda abantwana ababeliever like ibona bani passion yabona like into oyithandayo yabo then bandibona apha cause irolman ezininzi ndandisokolise ngokuthi out yabo uma second ithiwa ngamagama tontontonton then more bandibona apha ke ngoku cause uqala kwamudlala ndithi ndidlala first team I think ndadina 11 first team cho cause awusokolisa jo ethi because ndikumuntu eyenza lo way cause uqala kwamuzibona bala okay ngoku ndizodlala first team sasitrade kunoAzola ngoko xa sibhalelwa ku Facebook ba buya nini ntontontonton and wena soso zaba first team player kuthi utajiyo ke ngwenye Roman yamazi utajiyo lena naye nemfuna uzuze manje ajiyo bayibukele liwi yabo kuthi Roman namiqone ake xa kuthetha yena cause nguwe nayo nipusha bayimani kathini yabo tena amke ngokuyanda abalowi futhi first game yami ndidlala lapha eCeltics first team ndidlala noAzola phakathi cause ngala day ndidlala first team like ngiqala ke ngokudlala first team kwaMadrid kungoku ndiwin side team cause nakho winning goal and more riba ke ngoko uhleli pha uthi mandenze lento ndicingayo yona ufike ndandlala ndikhulekile but umuntu wayeniki tough time Azola cause wayenalando ba ngaske ndiyenze lento ayicingayo bandifumene ibhola abantu ayiboyika abantu ke yona le futhi iposition esidlala yasifani yabo then tachiyo na then manje ndifaka baya majonga ithi ngoyiki into yabo ngabantu abo boyithula ke belapha kuwe beguide lawe then yaqala ngolo hlobo ke ibhola emnamzini sokudlala uMoripe la eqhayoza loyika jo hawo umuntu omninzi ofikayo phela udlala soza ngomoyika uMoripe because uMoripe yathetha uMoripe la but ke like bona uMoripe like yazalana naye bona yalapha na umnaye anhlala basiyo jo like glandlo yakhe siphekise la ka ke pheka nemqarayisi bona ekuhlala ukubuka lesoka jo like ebathana abantwana la soko hleli nabantwana but you ajo and week shemba azani wizana score no score jo izulu but ajo like so you said udlale 8 years pa cause ngokunqala semncinci la ndingathi like career yami like ngidlala ibhola iqala pha yabo ngidlala lo 8 years yonke so like ngoku like after uyekile phana ngezi wayadlala enye team okanye uveske wayejozi kuze uthi bayoskarela
i-team like endidlaleyo yiyo yabo iMadrid kunye team endinothi bana kena registered i-Heroes I mean sorry because after like indlale ka-Madrid mayilanda ufumaseke ulandela ichomi sizichomi sibaninzi sihlala kwi-team e1 ezengeke ngoku nami nalandela lona but then umuntu Navero aphela yonithatha because I think kwa-Hero ndidlale unyakomnye ndidlale unyakomnye then ndaphinda ndabuyela kwa-Madrid ke ngoku oko ke ngoku ndandidlala ngoko athi ndahamba naye eGauteng until kwenzeka la week amoribe la jo hayi izinto zayenza zawukhona la mina sasikhathethi kanye if uyafuna uthetha ungathetha zawungekho la mina yangathi ngibethewe lo Roma because ngela xesha ndandibhala noEjimini ndandibuye esikolweni ndiye ngayi and uziqonde ndandisendiphumile neekoksi zam xa ngosendiphuma ngqo ngiyabanda ndiyajika newethu ngolama ngisuka wethu ndibuyele ndike ngoku akho nto ingako because ndaphinda ndiye ngengomso eJimini then ndabuyela then ke ngokwenzeka loo nto iva sendikutile ba ifune kunje qaso ndibelieve ezo zinto yabo then ndayibona esikolweni lona because zange ndicofe nafuni yayibona esikolweni khona enye imini thuthuzela lento umntako wethu ba bazukhala nongakhali fani ndikhala ndisesikolweni notishara ke nabo ngapha ba kwenzeka ntoni ndibabonisa abana ndibonisa ipicture qabla ba yo kunje ngoku babebexela ke ngabanye kusoleke la kukhushu wakhe warawara ezazinto yabo then yayisedinga la xesha zonke iplayers eMadrid zonke iplayers eMadrid but athi saqhitha kulonto iqhawelethu akho yatsho ngayilegend legend jo so timna nam masibuyele back a bit yabo before singene kulewe ibumbongi la so like ukhulele eCraddock then was up by like una 5 ndizepha I think ndizepha ndiqoba ufuna grade 5 okay grade 5 ndize apha ndofuna grade 6 ayingu 2017 ngoko xa ndikhumbula kahle ayingu 2017 and then wafika phi by wazohlala phi ndahlala eRadio yafika kwami yahlala kula cala and then waza ngapha wahlala noAzo ngoku like umzekelo sendilapha ke ngoku ndamane ndisiza ndimane ndiza kweliqala uzovisita mphinde ndihambe ndimane qha ke ngokuba like sikhula soyi-20 ke ngoku singamajita yabo ibambe all the time all the time mane sinyuka mhlawumbe siyolala phezulu iveki yonke simane sitshintsha hlobo ngincima nizi-brother qhiyo abambe besithi hayi jo ngathi nizi-brothers nyhani jo but ukuthi ibamba eRichmond Hills ndibambe eRichmond see so like uthi 2016 2017 what's the difference between like ukubuye phana like eCraddock manje maxesha ngihlala emakhaya pa ngihlala eCraddock ilokishi eCraddock jo nganzazi zwethu ilokishi hlala elokishini pa ngihlala elokishini kulacala msitswemu lo so CradDock bola Jozi useJozi ngiseJozi ngoku ndiseJozi so bekwayinone eJozi can you give us bone like okay bekwayinone eJozi uyile none eJozi sisigela kanye ngesisikarelo hlala nabani pana like una family kulacala eJozi like kuze ndiye kulacala that bana ndithe mos ndoqhiba ufuna grade 12 ngilonyaka ndabe ndihleli nje bengafuna isikolo ngqonda mandike ndiphumle ngoku xa kukho usister ka ulethu wami ke kulacala yabo sister ka mama and sister ka mama mandibiza because une tech shop kulacala yabo phezulu into ze tech shop yabo ezikolweni futhi ke ngoku wandibiza ba manzo ngincedisa kulacala kuba eyedwa yena and nami ndingenzi nini yabo yaqonda no mandiye kulacala yabo abe sithi ke nguye nakulicala kwizipano zasifumana yabo yonke lento uyifunayo wena yabo ilapha libe yabo qha ke ngoku uyabona kulacala indike ngwasazi bani like andazi bani nto futhi siqale ekuqaleni ngqala stress uqala nqa cause bone so bathethe isitswana baya sifunda ezawuyeza khona jo jo ngiyachaza zinisi iitale zithethayo and ke ngona kule ndlu ndihlala kuyo ndihlala nabantu abathetha isuthu babuwayo sister qha thethe Xhosa isister wami naye ke shame like uyazama uthethe la hlobo because kudala kwalacala but hayi ndim loqine azo ba grade jo how many months 6 months upana because ndihambe apha kucala ngoFebruary okay
but izinyanga lokho ndimane ngobuye ndiyakubona because ngingakubona mhlawumbe le nyanga ipheleyo sefletini lawe yeah cause benikenda abuye I think cause xa izi holidays ngene ngomiko licana phina ndabuyele Jozi phina ndabuye kodwa qonge holidays ndabuye athi into benibuyisile eqala benzobhala because ndandifuna ushaya i-writing yabo ngoba ndibona ndibethekale ukuthi ndike ngoku eqonda mana nokwazi ukuhlala nokwazi ukuhlala ne-report nje so man ndibhale but then ndafika ixesha like lo yothatha lawe kwi-Department of Education siliphelile aqondayo ndophinda ndiyenze ngenye ixesha loo nto mhlawumbi next day kanye ndisike ndiye college kanye kuloo ndawo akho wethu akho haslisha jo injalo haslisha so like masiye kule imbo bingayazi ba imbongi mina nami like bona stratweni ngicimba wayisoka player qha fethu ubone and then kwantacha hayo ndama nazo ndicima mina sothi ngebhola qha kanti ubizi nepoetry jo no man imbongi yabo lewe yami bumbongi xa kuthethwa pha endlini kuthiwa isuka kumalume wami sure because umalume wami pha eTrade Talk yena yimbongi yomthonyama la nambongi fumanise ivesikidwanduluke vesikithethe same time nami ngokundikhulu like kwimingcwabo yasendlini yayimane yenza la ngqi kumuntu otheni noma lo vestena bona ngxole yethu bantwini abangaka wala then nami lo wena ndizayibona nini ngokundi kwelicala yabo ndimane ndibhalela apha eclassini ndibhalela amajitam ndundundundunduni manje ndidibanisa amagama qha ngqondo mana man lewe mandithi ngokubone ndiyenze la ngibone ibonwe ngabantu abaninzi then nyani kukhona nyomjito kuthiwa nguvazi yabo uvazi lamjita yayengumntu la kufumaniseka ba uyangikhasa naye because yena wayise yaziyo ba uyimbungu and uyangixelela man nami ndiyabhala yabo futhi nawe uyabhala isintweni yenza lento ta yabo sibe bone idume then nyani I think 2023 ba ndikhumla kahle 2023 kukho umnye umncwabo wathi masekuyi ndiqala kugcwele apha and lento ndiyaqala uyenza wathi masobonga ngqondo hayi ndiyoyika eqonda haya esoze bantwini abangaka and ke ngoku naba abantu kulandlu abeze ngalanto ba okay nami zobonga yabo banqondo ndiyoyika but kwakhona umntana wayefunda nathi yabo but lewe ndandithanda nobonga naseklasini qala ngekho mem kanye lonto amajije ecula amagwijo dibanise umbongo negwijo bentwenye yabo then khona umntana wethu wayefunda eklasini yethu wasweleka yabo then wafuneka siattende lonto yabo kwakho umnye mem wami uthiwa memasabala pha eWom High ba yabo ke ngoku andithandisa igoli kuyenza bonga ke wena ntoni manje nifaka nakwezinye program like ze event ntoni uzangena apha ntoni andithandise wena ntoni uzoyenza le nyake naphela ke ngonami qona ke xa ndothenjwa ngabantu andiyenzi lewe then like first performance am like ndithi ndibonga phambi kwabantu ndabonga like kwenye i-event yayingento yesikolo manje yabo then ndabonga apha after apha naqonda nokho nasisibindi mos ndabonga kula memorial service ya London abantu abaninzi ba bona ku Facebook ba awusizoma kanika iflowers zakhe wala ndo enaqonda hambo sinami ndaphila apha ehlobo then ke ngoku yena simncwabeni ndaqonda hayi into sendiqhelile le manje ke ngoku ngoqashwa baya man uyaqashwa njo injalo acho I think pause nje kancinci lawe so mina wena bekuze nibukele like eza video zakho qhome yo esisixhosa andisazi esisixhosa yo acho yesiyala cho like istyle sakho se poetry like sifunda aphi lawe like le language isixhosa nca isixhosa nca yesa sase cradle jo cradle singathi because pha kula cala lami ekhaya cradle sithetha isixhosa like ngathi ngaba abantu bakudala yabo la hlobo qhamo sibakhona abanye abamixayo umzekelo ufumaniseke ba yamixa lo nto but mina like ngithethela hlobo but umuntu like enothi bana like ndijonge kuye kule nto yembongo khona omnye ubhuti kuthiwa ukuhle Nhloyiya yabo ukuhle Nhloyiya aphinda yaziwe ngoTshitshele Rhafini yabo nguCeduma lo ubhuti ke lo endithi uyabona xana kuthetha yena uzandiva nami because most abantu like
endla ngobonga mhlawumbe ko live ko TikTok khona umnye live ukhe wenziwa phanda invite ngakwathi nama ngikhupha umbongo wami ndakhupha lo mbongo because that invite nguxola ncwadi kulo live lo ngenye naye kuthiwa kulento imbungi naye ejwana baza abantu lawe but hayi zimbungi bakho jo yena invite nguye bayiza man sukoyika yabo bonga and kugcwele ke ngapha and zimbungi izinqo disengumntana the out mozine abakhula yabo but then qonda man into ekusekumli then ndabonga kwakho abanye abantu hey man uyamazi uceduma athi ya namazi lo phuthu lo nguye lo njonga kuye undiva nje ndibonga hlobo yazi njonga kuye because yabona la phuthu lo nguye na sometimes you can imbhalele ku Facebook ndithi ba kukho into ethile nento ethile uzungothukike xa ndithethe ngegama lakho yabo kunibonge ndiyenzayo wara nayo ngubhuti ontrust naye ba man yabo qhuba elihlobo nohlobo yabo and injonga kuyo because bone ba unojonga naye like ayibonga yo zamuva siyayiva mnana deep and ke ngoku ndithanda la nto ke ngoku mna ba it's deep too much yo jo like mna ye bona isixhosa ndizazi isixhosa sebhaye qha jo like ndingwala bebhaye musi na like zange naphuma phone Sunday eKapa qha but wala pewoma yongino ilapha woma yongino bebhaye so isixhosa sami jo salapha like so like izinto wena like obonga ngazo zinoni like what zinoni topics zakho like zinoni like okay before singene yapho like umna ndiyazi as poetry ne but ndiyazi as ukubonga like what does ubonga mean like iminisha ntoni lento yenzayo like lento like ndiyenzayo mna like what like khona umculo no cool but ukubonga intoni yona like for someone ungayaziyo like okay ubonga romani yabona like ndingayibeka ngohlobo luthi bana like ukhupha like emotions ne because wena awungulamntu ufumaniseke like like xa une emotion uyenza like ubona kaba okay uyayenza lento like wena uyayibhala uyithethe yabo ufithi ngathi like uexpress like emotions zakho yabo ba yabo ndive hlobo ngoku yabo like but yazicacisa kahle namanye amagama lawe yojonga azawuyizitayo jo injalo and then wena like zinoni topics zakho usually othetha ngazo lawe okay yabona umna ndithetha like yabo topics endithetha ngazo like umzekelo lebe mkhinda yakho ngokube kule event bendibonge ngento ba umama wami ndasola zange bamnabela uqaqaqa wathwetyula yabo lucky iza topics ufumaniseke bana mhlawumbe umzekelo ngondikhula man ndiyabona yabo ba man ma because ndikhule ndingumntu ongenayo umama engenayo utata yabo endandibazo bobantu engengoku kondikhula ndinalana ba makunje apho yabo ufithi ke ngokumna ndithetha lento ndicingayo because yabona because phana xa ndithetha kulambongo ndithi bana ndithi like kana like umuva lambongo ndithetha izifu ngathi ndisemaphupheni ndikusemaphupeni nje ndithetha nomakhulu amba man dasolo wamama zange like wamnabela uqaqaqa wathithu like zange wasoleka like wathathwa ubone wenziwa lo nto kwaba kuphotithulo kwathiwa wasoleka yabo then ke ngoku like lento ndithetha izifu ngathi ndisemaphupheni ba no ndithetha nomakhulu wami yabo ba makhulu ndiphendule wena ngohlobo ucinga ngayo yabo then like lahlo but zininzi man to pick up balana ngazo because khona noyemnye umbongo ngawukhuphi yabona uthi bana ndacima ngiqibile ngofumana izibulo yabo ndacima ngiqibile because lo mbongo lo ufaka ngenoba ndathi ndoba nomntana yabo ndacima ngiqibile ekubeni like izinyanya zami xa zindifikele uthungu zazi ndibonise ba mandizeke la kuchata yabo xoleke bahlambe uchata yabo uchata ba kwafuneke wena uchatile umuntu esathi kubonisa yena ngulo ufuneka umchatile yabo then izanto zininzi like zininzi manje iba lawe hey jo like you believe in ancestors not like too much cause yabona izinto lezi zinyanya wena Roman xa sithethe linyani
izinto ezifumaniseke zifuneka respective because aba bantu fumaniseke bayasweleka ngabantu buhleli nabo yabo abantu buhlala nabo ofithi ke ngoku bayayazi inhlungu yakho like bayayazi inhlungu basuka kuyo and ke ngokubona banamandla ngoku yabo ofithi xana like too much kubo like nabo banako ukuvezela izinto ezithile I see ayintswem lendithethayo jo askisa but abazali bakho la like namjo nabazali fit sanhlala kule area mina khule kule area asweleke mama wami no time wami ngo2012 yawa enavaya that's why qoma ndibona like naye kuhlala nami sanobuya pa 2023 mama anzohlala lapha kuMani la wena Grootman la wena yabo but ke askisi nje yalo I hope uzoba grand lo la wena ayo ndawo nami la wethu la drink da yabo but ke amanye amaxesha qomesho la icinga uzala la yabo ukuyibama nabani apha eBhayi ndibama no-Oliti no-Azola no-sister wami but kuba yenifundo anathi kwela cala hlala no-Azola pha lana hey okay la wena cala ekheno fithi ke ngokuxa ndikulicala kuba khona naye si no-Oliti nanso yemlondo jo nami enhlani makazi wami la wena so when I believe in ancestors la way and all the stuff and ukubuza ke like usithi like tishara wakho bekufaka kwezi programs nengonona now last year bekuqala kwakho Indibano Indibano Youth Festival how did you get into Indibano Youth Festival okay ndibizwe mina nguTamabhimbo Tamabhimbo because Tamabhimbo ngumuntu like ufumaniseke like kwezinye indawo la qala ndibonga kuzo bakhona yabo because ndikhumbula kulonyaka ngobe ngike ndaza kulicala kuze ndihambe bekhona umncwabo nakhena yakuwe phezulu yeRadio yabe nikhena bonga kwenomnye waphana kuFina kuthiwa nguSara uSara nabo pha ama sister yabe ndibonga pha sister most abanye abantu ke bandibona pha because abanye bakwazi unqasha lakhe ngonibona pha mhlawumbe ndithi ba man bese kubone kuna bethile ndolombungu yabo sicela uzuze kulicala yabo then ezazinto ke mina ke zoqashwa andizwe ngokwami because ndazifundisa into yokuba laxana uzophatha into ngokwakho and umncinci lakufumaniseke ufumaneza way nemali la kuzaba ikhethi ubone uzenze emkhulu futhi ezazinto mina ndizihendishwa laxana umuntu ethi uyanqasha basifuna wena bese ndithi bana Tana Day cela ujonga apha yabo because Tana Day ngomnye na ubani Tana Day manager yakho ndingatsho because umkhulu wami like lo ufumaniseke la kunjonge kwezi zinto ezithile khona xa ngiqashwa yabone andifuna lantu abantu bathathe advantage kuba like ndinvestindithi mabaye kuye sometimes into emnayo la way because amanye amaxesha uzomessa up nalento uyenzayo yabo because umuntu mhlamba afike kwathi man zokunika msele ngemali ndiyazi nobuya yenza imali lese abantu zokunika i50 senze umzekelo 5000 kanye 500 enye zokunika 500 xa uzongalamini uperforma ngayo wena ngoku ufumana 500 xa ufika lamini ayikhutshwa la 500 mesa nenqondo yakho la way hayi lo nyalo meqhola makazindishe ngokwakho utsho ngathi ulento kumane nezinto la is too much so focus wena ku art leyo yenzayo la because nayidla ngomxelele ba if la kuqhibela uthetha nabo babeka into ethile nami ngizokwenza ngalo hlobo lakhe bayibeke ngalo yakhe le mali bathetha ngayo yabo so into yemna ndiyenzayo cela ubuza ke like awuqashwa bayabhadala abantu wena Roman bayabhadala but kuba lakhe bendingumuntu lakhe ungekaziwa too much like ndaziwa lakhe kwindawo endihlala kuzo uyenzela for recognition cha yabo lakhe xana bengiqasha ndidla ngothi bana if la kufuna ndize kuwe la kumzekelo uthela ngomncwabo kanye umgidi yonke lonto ethanda ntoni ezanto yabo if uthi bana mandizapho ukunxiba kwami lakhe ukunxiba kwami lakhe iattire yakho izaba imalenga abandize ngempahla normal izaba imalenga and nalapho ke xa nifikile ndizabonga ngemali ngale mali uyibekile because umbonga yonto yodlala because ucinge ndimanyelwe ngabantu afuneka nguthethe into engekhoyo kwabantu abakhulu
kukho ubani ufithi ufuna kube serious na ufithi ke ngokucinga ngolunye uhlobo yabo after any business baslewe yayenza jo so like how was it like if la in the band because we on a performer like 2 days back umqabelo like how was the experience dog like kunjani phana like yabona wena Romnam phana yabe kumnandi ne because umzekelo bekukho nezinye Romnam ufumaniseke benijinge kuzo sure nje like umzekelo uStar Gqibo that's great naye la Romnam ngenye Romnam ebekhe yanifaka into ze art manje siba andiye kwinto ze apesithatha ndiye kumazifundi yabo ufithi bekhona nezo Romnam zezo enjonga kuzo yabo fithi ilana ufumaniseke iyan boost yabo because man ababantu ufumaniseke benjonge kubo bamamela mna ngubo yabona lawe yabo fithi like ndifumane experience because bekhona abanye kuthiwa abantu ophandile ba actayo nizo Romans utasibusiso fithi ngoku abantu sibabukelayo nababantu ufumaniseke badumile ngo entertain fithi ngene experience ngolo hlobo because inswembu jo like so like mna bendirapper ndayiko rapper ndiza Lloyd Stacks like igama lakho lo poet now nalo igama like osebenza as a poet ndinalo kubani igama lakho lo the poet Sabelo Imbongi yabo Sabelo ifanyame ifanyam nje endayithanda ke lasinimi le too much ebencima legama lakho mhlawumbe second name jo kanti ifani yakho jo Sabelo Imbongi kanye kuthiwe Mndanenyala Mndanenyala isonke ke size bastard Mndanenyala in English I bastard guys when I bastard jo amanga deba ngathuki balapha la angathuki so like the way yakho embongi feel like where do you see yourself at in the future naliwe wena bhuti wami xa ndikuxelele nyani like umlabe ngaske like ndizibone apho like ngizophelela khona yabona lewe andifuna ukuthi ngaske ndizibone kwindawo ethile yabo mayikuthathe lo imikapho like ndizo like ithi ba yabo ke ngoku ndiyaphelela apha yabo mhlawumbe noba ke ngithathile bathiwa ndibonga mhlawumbe kule miculo ufumaniseke ukuthi ba sicela ukufeaturisha yabo wena uzabetha nje umbongo then thina kuzoculwa emva koko yabo ngaske like elo hlobo andifuna ukuthi ngaske ndibeke like kwindawo ezinkulu mhlawumbe ubonga emaparliament ekubeni mhlawumbe umzeke kungakho into engenye yabo apho like whatever way it takes you cha wena ilandela jo yayilandela so like the way wayibona Grootman la yoke imbonga like imncini oqhama yamani yenze lewe mandiyenza ayintswemu lewe so abale nje usiletha hlambi ke fethu nje freestyle ke bayikhona freestyle kanye nje lono ino singayaziyo man for fans akho nje kan pasele ndifuna nje khona lo ndifuna ukulento kapho ndinqena nje ubethe uyabhala jo like ndiyabhala Roman ngilobhalayo guys in poet baba milisile benzithi ngizayikhupha fanele sikhuphe izinto unreleased no ingxaki ndikumuntu like ndingavuka komso ndiphinde ndibhale ubhalenye lawe mhlawumbe umzekelo lona ndibenzi ndakhupha ndingaboneli intweni yabo fithi minintsi imibongela ibhalayo engayikhuphi yabo uzikhupha phi uzikhupha la ku Facebook TikTok yabo ndizikhuphe lo hlobo like mhlawumbe ndenze ivideo yabo then ndifakele ibeat then ndikhuphe lo but into bendiyibalule studio like into like ibona ndirecord ndifake ivideo like ile ndikumculo la hlobo bona mina febe ngikwazi recorda naye ngisakwazi recorda babe ngikwazi recorda abenzothi izo recorda apha jo but la clearish sound banqaki yami but halo yakhe inswembu jo like inswembu like uanathi yena ufunaphi ufuna roads ama anathi jo yehini laye amazonke zikhule lapha jo no anathi no azola mfethu laye otherwise injani Grootman yona easy hayi grand hayi pholile laye because nangoku bendizomova lesethi because yambe engikabuye ejini seJerman ejini hayi mboza le abayibukela salute
Salute mama. Yo John khumla imini la asama nomama ngokusakhalela yini. Nama no Azola no Akhona no Katsa sukhamagwava semagwaveni jo. Yo amaxesha ethu. Abongoku akhona bona azomncinci mose uyakwazi ukhwela emthini ayothatha phayigqibeleni la yini umzimbo yo so plastic yaza igcwele lawela kanye mina yo akhona ayiquthela amagwava wakhe so ngazoloka la funa amagwava yo jo akhona acule yo sicule lawo bajo funa amagwava yo mama okay nazi but hamfits better jo yeah kiyabe better kuyidit yeah better nje like nobinjani when you're ready that's a cut jo when you're ready it lewini lansithi nizekile Iletho kuzakanga kuyilonto isidala zasekhaya zinganifikele emathungeni ile kwizazi nembuni Itsho namaxhwele kwami ubona apho thina singaboni khona. Benqalele into yokuba nasithethelele inkomo. Okuyizibona le nto ababeyitsho. Nasithethelele impepho, nasiphethelele. Ezibiza izidalwa zasekhaya. Ibe ndinqwenela ukwazi ukuthi beniflathele xa ndisezingxakini. Ngathi nokudinga ukuphethelele. Yaphuma ngethemba lokuba uyothi xa kusihla izinto nonke zinilungele. Kuba ngabo abantu nani bathembele kule mimoya. Ngathi ndiphansi komthwela phesi ndizama ukuquthuma okhawuleza kwami naphela ndiselo yazibona ndithonga ndandifulathela kulithonga ingolowona loweyo yenene yakhe kulapho ndacinga khona ukuba uxhele yakhe akabuzo ndaphakama ngelithi nindifulathele nje nithi indlela ndizokuyiboniswa ngani phakathi xa bendifondola into endiyibonayo ukuba babenomsindo okweliphupho kwathiwa zeka mzukulwane bekudala sikubonisa umfazi okulungileyo ojolo mphamkomo ngabe isanqe sithelo kude ukwasabela ukutheni uzicandela umuntu omgalagala kutheni uzithethelele inkume ukana uyazi ukuba inkomo ephiswayo ibalwa amazini ulebele ukuba sithi abantu ababona qala kunani ngene emxolweni makhulu ndiphelela lixesha fikela lapho lithole lifile khona ithi mandenze njani ukanti le ntetha ukuthi uyayizibula ngasini wale baluba umhlangano udedela inywaki awuyazi ukuba inyathi buzo kwabaphambili uzomzeka ke lo mntana wasithatha igoli iqono belivutha ngamqono wamfene makhulu uthini kaloku mna esisixhosa uthethayo andisiva kaloku wena ngophoyani imboya ilahla mzukulwane ulibele ukuba nguwe izibulo kwaye ulibele ukuba olusapho lokwandiswa nguwe seka ke mntana minsikele lizokungamela kaphendula ngelithi ndongula ucwambo kalala ucwambo kwaphela liciko okuthiwa kumalume enandonayo ukuba ukujola lo omkhulu kwalethongo esithi mzukulwane sulibala ukuba inkomo ephiswayo ibalwa amazini koko ke yeka ubucedu yangena ukanti kufuneka ndizekile ukuze ndivuye usiqobe batona namhla hayi so release fani video so bethu wamithisa fana nomntana jo sho ngitata sho izinto kufumanseke sifuna so somzeka ke lo mntana fana lecture yakho nomithisileyo kanye so uhlukene naye rolbani ukulandela isinto wena bhutamendi endishopha ekhaya asi yabo kodwa yiva lena i-conversation yakho plus yeah sethungwini yabo jo yathetha jo so ngitata mna kunangapi jo uleqile nuka ngonyaka cause ngo-October uzaba nabani asi jo be responsible take care of your son la mna into umshida take care of that nigga she'll see wanikela ye yawo nami fit na ingcosi jona na 6 la nani indala jo indala kaka le nami mithi salincinci mithi sana 19 when 2019 no but ayenzeka izinto njalo nani funa ithatha kuwe like just push and this way like record jo like record na phone yakho kwangoku funa ubona like cause no phanjilo dasbo like if videos zabo zokuqala bezi low quality yabo ngoku
consistency number 1 esikuyenza nami yo phela ngiqaleni mina recorda ngephone encinci AO3 jo like nesi stand asikhona nani asikhona stand but azingekho izi lights ayingekho le computers azingekho i mic stand zayingekho nale iPhone sirecorda ngayo like zayingekho fresh ohlobo li blur yongena yabo so like awenza izinto zakho like uzibone ba okay they need a way then work it towards la way but suyeka le nto yenzayo join swembu la way swembu jo but yeah anything that you wanna say like nisingazaziyo ngawe fethu to the people out there like bantu bangakufumana phi phone okay yeah xa ufumaniseke bafuna unqesha andafumaneka ku WhatsApp na Facebook because ka Facebook nguswemi lokuhle sabelo then ka WhatsApp andafumaneka inamba yami 078 219 2112 ngayifumana nakumi inamba yakho mjita ba uyashaya la we and then before siphelwe like lama Giants inonian okay no la ngamajita ngafumaniseke mathola magusha phewoma namajita khona ngamajita angcanywayo ndafunda lukhulu kum like bayabona abantu ngumuntu like oyithandayo italente yakhe yabo akadlalisi ngayo because baninzi abantu abaphandle like banqinelayo mhlawumbe bekuthiwa ndine talent ethile yabo ngisebenzisa umzekelo mhlawumbe udlala ibhola wena udlala ngaloo nto bekhona abanye abantu umzekelo man le nto babe nayo mhlawumbe noba endibekele sonke etafileni of which le nto wena uyikwaziyo lewe unisakhono sayo like ipushe yabo ile grand yabo amachitha njalo because ndibaxelela loo nto bayamadoda unje nanje le nto niyenzayo ipusheni ye-public yabo ibe grand amabazi majita la beyontacha la but nintacha manene la nanzo nibonza salute nxa kanthethi la ku Facebook man Facebook anizo message la ba interested bese nikuthumela inamba yami ka WhatsApp but I just want to say ngosifethu for pulling up to the podcast la bolela kakhulu jo let's hope na in the future so phina sebenze la yabona xa uplowe phile efuna ntatsho uthi manenze podcast asendweni napha iJozi babonise efonini yabo ezawe I know Roman ndinethemba wena bhuti yabo sawutele azola jola iboni professional awo sawutele OG jo ayibona le podcast le but yeah mfethu I just want to say thank you Joe man thank you kakhulu kakhulu salute khona nifuna ibuza umshidi ayena nje man nasisiya sure akho isithi qhuba jo but yeah lawe this is another episode of Emojourney all the time. If you have reached this point, I just want to say thank you for tuning in and have a good day. Bye. If I miss record about no. Yeah, record Yo, mnanzo khala shum. No khala. Kanjani bathini? Disemotweni, ay. Phola snake gang chill. Sisembolweni.